eins og annarlega brýfið við á fréttum dagsins. Hvað er fréttað, María? Já, heyrðu, það er náttúrulega hrun í kaupöllinni eða rauður dagur í kaupöllinni. Já, það er stærsta hrun frá hruni. Stærsta hrun frá hruni, já. Það sagði ykkur. Já. Ég fór að rekna þetta. Veistu hvað voru mikið penningur sem að týndist? Nei, ég var nú ekki von að rekna það. 130 miljardar sem að voru til í morgun. Þeir eru ekki til í kvöld. Nei, það er náttúrulega bara svolítið mikið. Það er 1,5 landspítali sem að hvarf í dag. Já. Ég skrifaði á fyrir svona þetta hefði farið í Money Heaven. Mest þetta því þegar Björgur tósaði. Í Money Heaven. Já. Það sömulegt þetta náttúrulega bara fróða sem að fara þannig. Náttúrulega... Þetta náttúrulega bara tölur. Já, kaupallinu full búið að blása hana upp af heimskulegri hérna efnaðastefnu stjórnvalda og Seðlabankans og viðskiptabankans sem dældu peningum til þeirra sem að voru efnaði fyrir og þeir notuðu peningana til þess að kaupa gamlar eignir, eins og sagt er. Það komum fram í viðtalinu við Ólaf Margeirsson í gær. Munurinn á því hvort að peningandi fari í því að byggja nýtt húsnæði eða þess að kaupa gamalt, það breytir miklu. Já, og þetta dældi, þannig að hækkaði náttúrulega upp eignaverð, fasteignaverð og í kaupöllinni. Þannig að íslenska kaupöllin er að ropa og kannski hann eftir að ropa meira því hún er svo fulla lofti, sko. Já, en hins vegar hefur þarna eins og Marel fjallum 17%. Nei, fint, já, voru ekki 15%. Já, 17%. Og hérna 8% í festi. Já, en Marel er búið að lækka helming síðan hérna var hápunktur. Það hefur verið að lækka, já. Helming, hvað er helmingfærin? Það eru 366 miljardar horfir, sem að einu sinni voru eigendur Marels töldu sig eiga ekki lengur. Mm-hmm. Og ég býst við þetta fallegi eftir að hafa áhrif á margt hérna. Já, já. Og En það sem að ég velti fyrir mér, það því að tala sko að gengi allra félaga í kauphöllunni lækkaði. Já, ekki gældra. Ha? Ekki gældra. Það var eitt félag sem að lækkaði ekki. Það hekkaði heldur ekki. Það var Brim. Kom í mark á nulli. Já. En það var hann að langmesta hækkunin kannski í peningum var náttúrulega Marel. Það eru 80 miljardar sem hurfu þar. Já. Og það voru 18, næstu í 90 miljardar sem hurfu úr Alvotek sem hefur lækkað um þriðjung frá því að það kom í ljós að þau var ekki að fara með eitthvað líf á markað í Bandaríkjunum. Þannig þar hefur horfið mikið að peningum. Já. Síðan Arion banki kom næstur mm-hmm. og þar hafa bankandi verið að lækka. Arion banki búin að lækka 30% mm-hmm. síðan í hápunktnum haustið 2021. Já. Þannig það er endalust. En þetta er svo magna við þetta sko. Þetta er allt svona væntingadæmi. Og það væntingar eitthvað stóðust ekki og þá lækkar. Já, þetta er svona kannski ef við tækjum fasteignamat það er byggt á viðskiptum með kannski 3-4% af fasteignunum mm-hmm. og þú heldur þá að íbúðin þín kosti 59 miljónir af því að allra aðrar íbúður eru þar og við erum margfaldið sem allt húsnæði á landinu og segja að Íslendingar eiga húsnæði upp á 6.000 miljardar svo lækka fasteignaverð 20% Já. Og þá segjum við allt í neða 1000 milljarðar bara hörfu þannig í morgun. Þetta er svolítið svoleiðis. En svo er náttúrulega menn sem er að brenna sig þannig sem að tóku lán til þess að við ætla að vera ríkir á því að veðja á hækkun hlutabréfa og síðan lækkar þetta snögglega og þá segir bankinn hefðu það er ekki veð fyrir svo lengur, þú voru að selja þetta bara núna og það er það sem er örugglega að gera þannig. Já, allir þurftu að selja einhver veðmál í Marel eða eitthvað og þess vegna. Þetta er, ég veit ekki, ég myndi fylgjast með þessu, af því að hérna, það er efnas erfiðleikar og þegar vextin hækka svona þá, hérna kemur í ljós og hverjir eiga eitthvað pening og það er margir sem eiga bara ekki pening og þeir verða að selja og það getur ítt undir svona spíraldi lækkunar eignaverði alveg á sama hátt og auðveldur aðgengja lánsfé getur spunnið þetta upp og það getur haft afleiðingar fyrir fólk. Já, já. Það getur verið að Marel sem bara reyndi ykkur vandræðum, sko. Mm-hmm. Það er eigendur Marel sem er örgli vandræðum. Já. Þeir voru, ég heldur, að vera að sækja sér pening og eitthvað fleira, þannig að eirir. Mm-hmm. Pappin var að hætta, þannig að getur verið að sér tengd þessu, ég veit ekki. Það er eitthvað að gerast. En svo erum við 20 miljardar hagnaður hjá stóru viðskiptabankunum þriggja og fyrsta árs fjórðungnum. Já, 20 miljardar, það er svakalegur hagnaður, mikið meiri hagnaður heldur en þeir áttu vona. Og þeir græða vaxta hækkununa. Já, eins og við verið margbentir á að þessi, með því að halda stýrivöxtum svona háum og þetta tala að þið verða að vera jákvæðir, ég sá Ragnar Þór var að skrifa um það. Ég skoðaði það reyndar í morgun.
bar saman hérna að því að maður gat gert það kannski fyrir svona 2-3 mánuðum sínt fram að það að stýrivextur væru nær því að vera jákvæður í Íslandi heldur nær því, heldur nokkru öðru landi en síðan hefur bara verðbólga svolítið minkað annars þar þannig að það sem að er í Evrópu var kannski að stýrivextum hækkuðu minna og verðbólgu skoti kom og svo þá leiðinni niður þannig að nú að verða kannski fara nálgast jákvæða stýrivexti það eins og hér hafa þeir alltaf eld þetta, það svo að sé vilji til þess að halda því vexti saman og þá græði náttúrulega þess bankarnir til dæmis það hækka útlánin hjá þeim, þeir eru ekki eins fljótir að hækka innlánin nei. Vexti munur reikst finnst þér það skynsamlegt að vera með svona kerfi í landinu með að dreifa peningum þannig að þrír bankar græði 20 miljardar þetta náttúrulega bara galið Þetta náttúrulega bara galið. Hvernig að fara þess að þetta góð ráðstöðun á fjármagni að taka það frá fjölskyldi og almenningi og fyrirtæki bara... og setja það til eigenda bankana? Nei, ég meina, er þetta nokkuð staðar svona? Veistum eitthvað land sem að er með þetta svona? Ég nú að vísa í svona gamla útrýninga að mér. Ég maður það einhvern tímann að það gekk eitthvað alveg fram að mér. Og þá fór ég og googlaði og var að reyna að finna út sko hvað reynd hagnaðu bankakerfisins sem hlutallar landsframleiðslu og þá slóða alveg nálægt eldur 2,5-3% sem alveg gali sko. Og þá bara eitthvað sama við Bandaríkin við Bandaríkjunum mjög sterk tilfinning fyrir því að fjármálakerfið sé óskapnaður þú kannast að þetta tala af Main Street sem bara venjulegu business og býrði og svo ertu með Wall Street það sem bara einhverju fjárglára menn sem hafa allt og miklu völd í samfélagi og reyðar ekki samfélagi okkar. Þeir eru með helmingi minni hagnað, bandaríska bankakerfi heldur í Íslandi. Hér, svo sá ég eitt dæmi það sem að ég held að verið svona slegið upp í 1,8% það var í Nóri á tímabili og það var allt vitlust í Nóri. Það voru bara hérna, verkalýsreifingin bóðaði bara verkvöld og kröfugöngur, það voru auka fundir í stórþinginu, það voru kallaðir fyrir hérna, þingið bankastjórarnir þeir lofuð að laga þetta og lækkuðu vextina það var brugðist við. Hér láta menn bara þetta yfir sig ganga. Þetta er gert líka ég menn eins og bara með húsnæðiskerfið ef að það, sko, húsnæðisverð hækkar mjög skart í Bandaríkjunum að það eru bara kallaði til akút fundir og það er málinu rætt og þetta stoppað af. En hérna er eitthvað segja, ekki án ekki að vasast í bankastessin eina sem að stjórnmálamenn segja bankakerfið að ríkið ekki að vera vasast í bankastessin en hvernig lestu það að nú eru nú sagt, Þór Óðinn á Viðskiptablaðinu kallar eftir forystuskiptum í sjálfstæðsflokknum þeir hafa gagnrýnt forystuna þeir eru að Viðskiptablaðið sér endalausu nafnlausu dálkar hjá þeim Óðinn og Þór og Týr og ég veit ekki hvað það heita það Þeir hafa verið að gaggrína sjálfstæðisflokkinn fyrir hérna hallan og ríkisjóði og eru eiginlega að segja að Bjarni sé slæmur fjármálaráðherra. Akkurat. Sem að, ég alveg saman, ég held að Bjarni þetta að fá aflitan dómsögunar sem að bara vera með vesti fjármálaráðherra sem ég held að líka, við fengið auðsum. En við erum samt kannski að horfa á okkur aðra forsetnur. Heldum þeir í Viðskiptablaðinu. Þeir eru með kannski svipað sjónarhorn frá hægri eins og kannski segjum og værir ennþá í Vafki og væri sósialisti. Þá gaggrinn ríkistjórnina fyrir það að þú færið ekki út úr þessu. Nei. Þeir gaggrinn á móti hægri mennina, þeir fá heldur ekki neitt. Nei. Og þeir kenna, þeir upplifu þetta sem vinstristjórn. Já, þetta er alveg ógæsla fyndi. Við upplifum þetta sem sko sótsvarta hægri stjórn. Sótsvarta hægri stjórn. Og andamál er náttúrulega, þetta er eins og svona, hún kemur sér ekki saman neitt. Nei. Þannig að Katrín og Bjarni eru svona ótrúlega svona leiðileg hjón. Já. Þannig að fara í bíó, ég veit ekki, Veit ekki hvað myndi, þetta með að sjá. Þannig að kannski ég fara heimsækja Stínu Frænkun, ég veit ekki, þannig að gera ekki neitt, sita bara heima. En Óðinn hefur gaggrind á var, verið mjög ákveðið, Viðskiptablaðið, verið mjög ákveðið, ég var allt haust, mens ég aðdraða landsfundurins, þegar það var að skella á, þannig að það var að lesa út í það að vera að styðja eitthvað Guðlu Þór. Viðskiptablaðið hefur verið að gaggrína sjálfstæðisflokkinn og sérstaklega fjármálaráðherrann sem er formaður flokksins að hérna það væri bara efnahagsstefnan væri bara afleitt og núna segir að það verður að skipta út forystu og sömuleita er þetta út af hérna, velgengni samfélkingarinn í skoðanakonunum að nú þarf að koma ný forysta og þá verið, má engin vera sem er í gömlu ríkisstjórninni í forystu flokksins og sem að því það, það er ekki náttúrulega Guðlaugur og það er eldur ekki Þórdís Kolbrún eða Nókula. Og þetta held ég að sé nú fara allir flokkanir að hugsa þetta og við talaðum það áður að það sé mikil svona
undir aldeinni framsókn. Þar eru menn náttúrulega og konur mjög óanægðir með fylgið. Þeir eru múin að tapa, þú veist, helmingnum af fylginni sem þeir eru múin að tapa, sko, tveimur þriðju af fylginni sem þeir eru Reykjavík. Þetta er bara flokku sem eru að tapa öllu. Og þá horfa þeir á Kristrúnu. Og Kristrún, hvað svona stjórnmálamaður er það? Kristrún er náttúrulega svo sem hún kemur svona out of the blue. Hún kemur ekki úr pólitíkinni, kemur inn á götunni. Þannig hún er eiginlega Macron og eða Trump sem að kemur svona, og það held ég að Óðinn á viðskiptablaðinu sé að tala um. Já. Á meðan að inn í Framsókn held ég að menn sé að horfa á hana hvort á Ásmund Einar eða Lilju, sko. Já. En ég held að fara allir flokkanir í að skipta Viðreisn mun gera það. Já. Þegar allir að fara í aðra kostningum Þorgerði Katrínu, ég held ekki. Nei. En nú er allir að leita, hvar er okkar Kristrún? Já. Þannig að allir sem að, hérna, allir sem eru á fertusaldri, ungir og ferskir, hafa komið fram einhverstaðar, mestu þeirra guður, hvernig að okkur guðunum var fórsti, hann var í einu kastuðstætti og stóð sér vel, hann er bara fórsti. Ég veit að. Kristrún, hérna komið í þrjá spjallætti, hún er bara, hérna, hún er bara leiðin að vera fórsti svona. Já, já. Það er nú fara allir að leita, sko, er ekki ykkur hérna í okkar liði sem er að brillera svona. Já, einmitt. Ég held að þetta sé. Þetta er svolítið spes. Allir flokkanir fullu. Já, einmitt. Hvar er okkar Kristrún? Já, einmitt. Og það verður líka, sko, því að með hérna Kristrúnu. Nú verður sótt að henni frá Framsókn, náttúrulega, sem er að tafa miklu fylgi, og en líka Pírötum og Viðreist. Já. Þessi píratar viðri sættis ekki við að óvinsandi ríkistjórnar að fara allar yfir á hérna samfélíkuna. Nei, einmitt. Þeir vil ekki vera eitthvað svona hlaupahjól í ríkistjórn Kristrúnum, það vil vera stórir. Já, já. Svo náttúrulega gruna allir að það verið myndi ríkistjórn sjálfstæðisflokks og samfélíkunar. Já, nema samfélkingafólk alveg snar tekur fyrir það. Já, ég segi þetta nú ekki oft, sko, en þeir eru langt í kostningar. En ef maður segir það, þá verða viðbrögðin, minni mig á eitt. Já. Það var þegar að maður sagði eftir hérna kostningarna, eða í aðranda kostningarna 2017, já, að það myndi verða ríkistjórn VG og sjálfstæðisflokks. Þá verður VG liðar algjörlega brjálaðir. Já, það er að því það er ekki stuðningu við að, sko, úr grasrótinu eða kjósendana. Kjósendunum vilja það ekki. Sko. En samt vit aldrei að þetta er að fara að gerast. Já, ég vit allir. Ég var alveg vissið þetta hann að 2017. Já. Ég man bara... Ég taldi að svo er ekki, sko, þessna. Nei, ekki. Það var viðtald eftir að hérna, ríkistjórnum springur. Ég bara trúði ekki að það myndi gerast fyrir en bara... Já, ég veit ekki hvað það getur kúk. Má fór að hlusta á, sko, stjórnar viðræðnar og viðtölum við Katrínu í kringum það, sko. Miklu fyrr. Þetta er, hérna, þegar ríkistjórnum springur, Bjarna Benediktssonar, þá er boðað til kostninga með alveg fárálega stuttu fyrirvara. Ég held að það hafi bara verið 5 vikur eða eitthvað. Já, sem er eiginlega bara á, það er eiginlega Daninir eiga til að gera þetta, mér skoðum fyrir það. Og Bretanir gera þetta, mér skoðum fyrir það. Þetta var minni fyrirvara hér, algjörlega úr takti við íslenska hefð. Og hann hefði aldrei fengið þetta í gegn nefn að hafa náð samkomlagi við leiðandi stjórnara. Og það var viðtali, mann ekki hvað það var í kvöldfréttunum, þar sem hann er að tilkynna og svo Katrín spurði eftir. Það sem bara, já, góðan daginn. Þau eru búin að ákveða að mynda ríkistjórn. Og þá var VG ennþá hérna, 24-25% og þau geta að mynda 2 flokka ríkistjórn. En svo þegar að fara að líða kostningum að þá minkar fylgi VG. Af því að þar inni var kannski að þetta óanægi fylgi sem að flakkar út um allt. Já. Þannig að þau náðu ekki þess að tóku þau hann fram svona ræfileg með sér. Inn. Já. En mér fannst þetta að vera augljóst allan tíman. En viðbrögð vafkiliðana voru þannig að maður svona kannski fór og fekk sér kaffi og tannburstaði sig og kíkti svo aðeins inn á Facebook og þá bara réðust ráman alveg bara fólks ídlir. Frussaðist alveg reiðin að nefna þetta. Hvernig dirfist að nefna þetta? Einmitt. Herfi, næsta mál BSB er og leiði verkfall. Já, hvernig veistu það? Mér finnst það bara gott, sko. Hressilegt. Hressilegt, já. Mér finnst bara frábært að það sé ekki bara Efling sem að fara í verkvall og BSB bara verður náttúrulega standa fyrir sínu líka. Ég held að það sýni óanægju fólks bara með stöðun almennt, sko. Ég held að líka. Þú verður að fara í verkvallanna út af afturvirkni upp á 2-3 mánuði. Já, já. Sem að undir í svona venjulegum árferði, ég veit ekki hvað það myndi fara í verkvall, sko. Nei, nákvæmlega. En ég held að bara óanægju sem svo rosalega mikið. Já, dropin, það er allir dropandi búin að fylla allar mælanar. Já, ég held hann líka. Og kennararnir eru ekki búin að semja. Nei. Ég held að kennararnir fara í verkvall. Já,
Minnst það ekkert ólíklegt heldur. Já, málið það að hérna, kannski gat villi skrifa undir hennar samning í nóvember þegar efnasáru voru, en núna hafa bara vestna og vestna. Það hefði ekki verið séns í dag. Ég veit ekki hver á að geta skrifa undir samning í dag. Engin, engin. Þannig að hérna. Ég held að segja það. Já. Herfið, það búin að vera frettir í allan dag af Kötlu. Kallar ekki gjósa, með fyrsta setningin í Rúfaldi. Kallar ekki gjósa. Það eru bara harðir jarðskjálftar og jarðhræringar en þeir telja þetta sé nú ekki gosórafi. En gæti samt verið. Gæti samt verið, já, þeir vita ekki. Ég held að hann sagði eitthvað, hérna, eitt jarðfræringur sagði eitthvað, ég kalla mun kannski ekki gjósa í dag. Nei. Kannski. Kannski, kannski. Það eru samt vara fólk við að vera ferðin eða ná eitthvað svona. En það getur verið Næ, svakalegt þegar hún gís. Ég veit að það náttúrulega bara svakalegt. Við munum það ekki, svakalegt. Það ekki 1918. Já. Nei, hvernig var það? Jú, var það ekki þá? Já, ekki Nei, heima það ekki. Já, maður bara til frímerkina. Hvað það gósi? Já, með mitt. Já. Og það var, hérna, það var, ég man eitthvað tímann, sagði mér ykkur að það var badskýrt kalla. Já. Og það var, hérna, fólk sagði bara hva? Í fyrsta skipti þá var það eitthvað svo við. Já, frá gósinu, sko. Þetta er svo mikil ók. Eftir gósið, já. Þetta skýra barnið köll. Já. Það minnir mér þegar ég var að... Bara gate to hell. Ég kom með frá Evrópu til Afríku að sækja sóli. Já. Og kipti svona orm. Já. Og sem að, sem það verið bánsa. Já. Það voru margir sem bara... Hvað er það að gefa barninu orm? Snák. Það er náttúrulega hættulegir í Afríku, sko. Já, það er ekki sem er bitin að snák á Íslandi. Nei, þau skildi ekki þessum hvítingja sem að setja snák já. Í vögguna hjá barninu. Herðu, já. Selenski fréttir. Selenski fréttir og Norðurlöndin. Nú er, nú er Selenski og Katrín Jakobsdóttir að undirbúa Nürnbergréttir allt. Já, yfir rússum. Já. Hvað? Ég bara... Er skoðun á þessu? Ég er ekki alveg búin að mynda með skoðun á þessu, nei. Ég minnst þetta allt svolítið erfiðar fréttir og það er, þetta er allt, það eru svona svolítið skrýtni hlutir í gangi líka og hérna, nú eru rússar að að ásaka bandaríkjamenn fyrir að skipuleggja dróna árásir og, og reyna sem sagt verða Pútín að bana og eitthvað svona það er alls konar einhverju svona Þeitt skrýtið við það eitthvað skrýtið að gera stannaísus blessaða stríði Í meginströmsfréttunum eru þeir raunlega litla fréttir af hörmungustrýsins Já Heldur er það meira að minna svona Selenski að hitta þennan og hinn og Pútín að þess... tala við þennan og hinn eða ekki tala við svo... hann eða Það sem sé ekki vilji í meginströmmnum að sína okkur andstyggð styrjaldarnir. Nei, einmitt. Ég held að það sé... Það er svolítið rétt. Það var gert svolítið svona framan af, sko. En svo, hérna... Við verum ekkert varfið venjulegt fólk. Nei. En það er þetta að gera það svona... Ég sé að það eru nokkri sem hafa mikið áhuga á stríðinu og eru að dreifu svo á samfélagsmiðlum. Það eru fréttir af þessu. Já, já. Svona hörmungastrýsis en mér þetta áhugavert þetta er eiginlega það er bara alltaf einhverju svona hersöðingjar eins og Selenski sem eru sýnilegir en einhvern veginn það verður eiginlega ekkert varfið stríðið Herri já, Donald Trump er núna í rosa Donald Trump? Já, vandræðum held ég en nýjum vandræðum út af kvennamálum Nú er verið að kæra hann fyrir Rosalega eru konanar eitthvað æstar í enn Donald Trump. Nei, það er eins og sé verið að sko ráðast á hann úr öllum áttum einhvern veginn. Það er eins og sé svona einhver maskín að reyna taka niður hér og hér og hér. Kannski er það vegna þess að það er hluti af ekki það, ég ætla ekki að þræta fyrir það að hann hefur pottitt verið hrikalega árás og gætt gagnvart konum í gegnum tíðina. Hann er það, hann stærir sig að því. Já. Ég misti þessu frétt. Ég sá aðra fréttir að skrifa reyndar eina frétt um hérna Bandaríkin, um hneyksli sem að skekur hæstarétt. Já, einmitt. Þar er hann hérna, þar er svona hleðst margt upp. Já. Það er hérna, sko, Æja, ok, ég er að því að það sem gerist núna er allt einu hrapar traust á hæstarétti í Bandaríkjunum sem hafði alltaf haldist miklu ofar heldur en þinginu og hérna framkvæmdavaldinu, fórsetanum. Og það eru ýmsar ástæður fyrir því. Það byrjaði að minnka þarna þegar að Trump vinnu þinn. Já, vinnu minn.
setti inn þrjá hérna sótsvarta íhaldsmenn hérna inn. Akkurat. Og svo snéruðu við dómnum hérna Roe versus Wade. Já, já. Og svo það núna Clarence Thomas mannst þetta honum hann hann í Hæstarétti hann, við mann ekki hvað, allir Bush hafði ekki skipað hann Jú, ég held það Hann hérna kemur í ljós að hann að þykja gjafir frá einhverjum auðkýfing sem að svona einna við hérna máttarstólpunum í helsreifingunni þarna einhver maður sem að heitir Harlan Crow hann meðal hans þegið sko hús fyrir móður sína Já, já. Og alls konar málverk af sér yeah. og svona styrki til þess að aðrir máli á hana mynd og svona allt ég komlegt en þá þýðir það að trausti á dómskerfinu að minni hluti bandaríkjumann sem byrja trausti á dómskerfinu og ég var svona að skoða Gallup kannanir og þá sér maður til dæmis á afstæðan til forsetans er þannig að það verið ekkert minkað hérna, stuðningur þess flokks sem að forsetin er af við forsetan. En það sem er gert að sko óákveðnir kjósendur það minkar og svo hinn er alveg hrapar. Okay. Það er það sem að dregur þetta niður. Já. Og það sama með þingið. Og núna er þetta búið að gerast í hérna, Hæstarétti. Þannig að þeir sem eru ánægðum Hæstarétti eru bara íhaldsmenn sem að líta á þessi sinnrétt. En aðrir líta á Hæstarétti sem sko óvinsinn. Já. Og þetta er svona dæmi það hvernig hérna stjórnmálin svona grafa undir trausti á stofnunum. En það sem að ég gerði síðan að ég bara þetta saman við Ísland og maður tekur bara alla hérna, republikana, óháða og demokrata þá er traustir á forseta framkvæmdavaldinu 43% í nýjustu mælingu Gallup en ríkisstjórn Íslands er með traust 39% er undir 38% bandaríkjamanna treysta þinginu en bara 25% íslendinga sínu þingi og 47% bandaríkjamanna treysta dómskerfinu og það er bara skrifað það í blöðunum eftir stórum málunum í bandaríkjunum en það er bara 37% íslendinga og engin segir neitt þannig að við erum mjög auðvelt með að tala bandaríkinu eins og bara svona hálf fallið lýðræðisríki að það sé bara virki ekki og þessu allt og lítið traust almenningsstofnunum en okkar, við erum mikið verri í alla staði erum við mikið verri, allir sem vorum að tala áðan var hann til bara fjármálmarkaðina og hversu mikið bara hérna auðsöfnun og frelsi fjármálmarkaðina það meiri ójöfnu í bandaríkanum en þú veist, bara frelsi hérna frelsi auðsins í rauninni á Íslandi er meiri samt í rauninni borga hærri skatt í bandaríkanum já, meiri sá en það eru fleiri sko leiðir til þess að koma þjá því að manni skilst það segja oft þeir sem að vilja verja lága skatta í Íslandi að það séu svona göt í þessu En það er náttúrulega, og það verður að linna hérna, sko, að hérna séu fyrirtækjaskattur lægri heldur í nágrunlöndunum, fjármagnstekjuskattur lægri enn í nágrunlöndunum. Þessu verður að linna, sko. Við getur ekki verið að við Íslendingar eigum einhvern veginn að púkka meira undir okkar auðvald, heldur en sko, hérna, þjóðir sem að eru með sko svartasta auðvald heimsins, sko. Ég bara... Þetta ekki alveg á hvaða leið Íslandingar eru. Herðu, hjólhýsabúar skora á Reykjavíkuborg að hjálpa íbúum í hjólhýsastæðunum. Já, hann er orðið til lítið félag. Já, hann er orðið svona félag. Þetta kallið sér hjólabúa. Hjólabúar. Já. Geirdís sem er í mörgum viðtölum býr í húsbíl. Einmitt. Hún er hérna hittan daginn, hún var kjörinn formaður helgina. Já. Og þau ætla að berjast fyrir sínum hagsmunum. Hún segir að valdi miklum kvíða að fá einungis tímabundna legu samninga. Það er svo þú fengir bara heimilið, þú fengir bara að leigja viku frá viku. Já, einmitt. Þetta er út í hött. Þetta er út í hött. Að því, já, legu samningur íbúana rennur út núna 15. maí næstkomandi og þá á vísa þeim af svæðinu nema Reykjavíkuborg, eða sérst án þess að Reykjavíkuborg hefur fundið eitthvað annan samastað fyrir það. Þannig að það er bara verið að senda fólk á vergang. Já, stuðum hjólabúa. Já. Jóna Fanney. Já. Sem að, ég veit, eins og var hún bæjarstjóri á Blönduseldi. Einmitt. Já, hún var kjörsum formaðu leiðsagnar, felldi sýttandi formað. Já. Friðrik Rafsson, sem er sjóðsektu þýðandi, þýtt held ég kundera. Já, allar Milan kundera. Já.
En það var kostning, ég sá nú ekki hvað var atkvæðamunurinn, ég sá að, að Friðrik var að þakka fyrir sig og sagði að Jóna hefði fengið í við fleiri atkvæði. Já, já. En þetta er náttúrulega merkilegt félag, venni sem þetta er svo vaxandi. Já, einmitt. Og kannski þú ert að svipa, svona, þessi ég fólk svona milli mín og þín. Já. Að ég held að við verðum meira varðið þetta því að rosa margir svona á okkar aldri sem hafa farið út í. Já, vera leiðsögumenn, já, einmitt. Þetta er eina leiðin fyrir fólk sem að missi vinnuna eftir 50. Já. Það er eina leiðin er að fara að vera leiðsögumaður. Leiðsögumaður. Ég veit að. Það er kannski tenkt, aðeins tengt þessu, hérna, ferðamannabransin, þetta er kannski enda á einni frétt sem missi. Ég er reynda að meina píratafrétt. Nú? Já. Viltu segja hann á undan? Nei, ekki að það. Segir hann í lokin. Já, já ég ætla að tala hérna þvagstipuna á Djúpvogi. Oh. Sem að enginn vill taka ábyrgð á. Nú náttúrulega bara ferða þjónustan búin að vera í blúsandi vexti hérna síðustu ár. Og pissa allir á djúpa við úti. Og ég man þegar að var rosa umræðu þetta að það er það fara að smíða klósett og eitthvað svona út allt. Og, en það hefur ekkit verið gert nema kannski sumstaðar en og ferða rukkun á bílastæði sumstaðar og svona einhverja fossa og eitthvað. Þetta var ekki alltaf falla klósett. Ég man þegar ég opnaði dyrnar nálægt Dettifossi. Ég bara sé eftir ég hafa muna eftir þessu. Já. Þurrkaði það bara út. Já. En þarna er, sem sagt, ég hef nú farið í þessa verslun á Djúpvogi. Það er, sem sagt, einhver samkaupsverslun og það eru enni bensíndælur og eitthvað svona og átífa ferri er þarna. Það er einhver svona fimm fyrirtæki sem eru með rekstur þarna. Og það var, sem sagt, fengin einhver fyrir hann sveitafélagsins til þess að leita til þessar aðeila og byggja það að taka þátt í uppbyggingu á salernum fyrir ferðamenn. Þið þeir allt er lokað á nóttunni. Og hænan sagði ekki ég. Já, Nei, hæn, litlaku, já, já, hinir sagði sko ekki ég. Já, hvað var það, hundurinn og svínir? Já, það sagði allir ekki ég. Já, einmitt. Þannig að það er pissa út í þarna. Já, það er á nóttunni, sko. Og er talað um að sé vondlíkta Þetta verið sagt Helsingi að þeir pissi úti og þannig að við finna alltaf lyktinni svona. Já, einmitt. En það var eitthvað vandi en að veistu hvað er búið að taka nefnir eggin sem að þau settu eggin að Já, já, nei, það er ekkert búið að taka nefnir eggin er það? Nei, það átt að gera það því að þau skilðu eitthvað negin fyrir þannig að þeirra lyftarinn kæmi einhvern veginn á fullblæstri út úr fyrstu svona. Ég fór hann allavega að þau skýrðu eitthvað neginn fyrir. Ég fór þarna held ég bara í fyrra eitthvað svo leist, þá voru eggin en þó. Það er fallegur staður. Þetta er alveg, sko, ef ég bara flyt einhvern tján út á land, þá vil ég búa þarna. Þetta er alveg uppáhalds staður minn. Mjói fjörður er ennfallari. Já, fyrir austan. Já, já, það er bara svo erfitt að komast þangað. Hörðu, ég ætla að segja með píratana því að það var fundur hjá píratum í dag út af hérna píratarspilinu og þeir ætla að taka ákvörðinu það hvað eitthvað að gera við þetta vandamálið, þeir hérna voru með fundabúðun og voru að tala að það veri svo margt talaðna inni sem að samsvaraði ekki stefnu pírata við þekkjum þetta svo sérstandi, við höldum út í svona spjalli í nefnuflóksins þar eru yfir 12.000 manns sem eru meðlimir og alls konar fólk að tjá sig. Það eru rúmlega 3.000 manns í flokknum, þannig að flesti sem eru að tjá sig inn í sósialistaspjallinu eru ekki sósialistar. En það þar koma líka oft og eru orðið alltaf meira, það kemur svona fólk úr öðrum flokkum sem hefur enga vettvang lengur til þess að tala um. Mikið píratum oft. Píratanir að því að þeir hafa þrengt eitthvað píratarspjallið þeir eru og líka samfylgjafólk þeir voru með svona lokaðan hóp fyrir sitt flokksfólk, þeir lokuð honum líka en þetta var í bóðuninu var sagt sko að þarna væri sagt ímislegt sem að væri ekki í hérna rétt meðal annars hefði ykkur haldið fram að hungursneiðin í Úkraínu hefði ekki verið þjóðamorð sem er bara sólít afstæða, hefði deilt þetta í sagfræðinu út allan heim. En píratanir, þeir, hérna, þeir vilja ekki hafa þetta og þeir alltaf að er eitthvað velta fyrir sér. Og svo hérna, hlaupunum hérna inn að þá sá ég að það var eitthvað að spurja þá hvað hverja var niðurstaðan og þá svara Björn Levi samþykkt var á fundinum að setja í kostningu að fella burt samþykktur og reglur píratarspjallið úr stefnu pírata. Þannig þeir að kljúfa pírata frá spjallinu. Ég veit ekki. Þetta kemur stundum upp hjá okkur sósíðistónum. Það er eitthvað skammast yfir því eitthvað sem eitthvað skrifaði hana. Einmitt. En við höfum alltaf bara sagt, byrja þetta bara opið og það bara er bara mjög mikilvægt að halda opnum samræðu. Ég held að sé líka verða flestum ljósara að við verðum eitthvað að hafa opið eða hvað, erum við á því að ég bara ritskoða? Nei, það þarf náttúrulega alltaf að ritstýra örlítið en það er ef þú kemur og
ert með sko svívirðingar og hatursorðræðu og annað þannig að það þurfa að vera það eru reglur. Það þarf að vera þannig ritstýring að mínu viti. Já, það ekki ritskoðun sko. Nei, það, það er bara allt, allt annað heldur en ritskoðun. En sumir vilja meina ritstýring sé ritskoðun líka svo fara í svoleiðis rifjureldi sko þegar það ritstýrt. En ég bara þetta sögulegt við píratum sömu leiti uxuður með píratarspjallinu píratarspjalli var sko svona megin vettvangurinn á svona tímanum þegar Facebook var að vaksa jú, akkurat já, já en ég hef nú heyrt meira kvartað undan píratarspjallinu heldur en hitt sko meira kvartað verið? Já, er alltaf, alltaf í gegnum tíðin einhverja kvart undan píratarspjallinu ég fer ekki neitt í ég hef aldrei farið það er alltaf að kvartað við fólki sem hringir út á sögu Ég get ekki, þú veist, ef ykkur með ykkur fröðlega skoðanir og hringir undar sögun, ég kannski ekki nógu meðverkur bara, mér þetta bara alltaf leið. Mér skaman að hlusta út að sögu því að maður heyrir þar í svona fólki sem maður heyrir ekki öðrum fjölmörum. Og þá er, maður, ég bara að hlusta á svona tungutakið og áherslunar og hvernig fólki mikið niðri fyrir. Sumir vil geta ekki sagt skoðunum sína nema við ráðum bara helst að byrja í borðu með einhverju trukki og það er bara, það er bara alinn upp á þannig heimili þá er við líku með að segja bara ég hérna er ósammála Bjarna Benediktssyni í þessari ákvörðunni vill ekki segja það heldur segir eitthvað þá að taka Bjarna Benediktsson og gyrða niður hann og raskjallan þá á bylgjunni ef, ef eitthvað svona gerist í síðdegis útvarpinu þá er þeir bara já, heyrðu, allt er bless og skella mjög snirtilega á viðkomandi þau eru með opið tíma í Reykjavík síðtis og líka bítinu svona annars lægir Rúf er ekki með neitt svona nei, ég held ekki mér finnst þetta í Evrópi sko. Ég sé ekki við hvernig að vera að verja nei, einmitt hver er hérna nei, er það þannig að hérna að við verðum ekki glöð einhvern veginn fyrir að, að síðasti maðurinn hefur losað sig við vitlausa skoðun. Já, það er svolítið. Það mun aldrei gerast. Nei, það mun nefnilega aldrei gerast. Það mun aldrei, það mun fæðist bara, það var eitthvað að fæðast núna, sko, sem að mun hafa vitlausa skoðun. Og fólki getur alveg þótt þetta þreytandi og leiðilegt, en það er ekki það að mér sagt að það sko þurfa að skrúa fyrir það, sko. Nei, það má... Sumir eru náttúrulega óþólandi, eins og fulli kallinn á 7. júní og já, já, og það er spurning líka hvað, og eins og sósialistar þurfa náttúrulega bara líka ákvæðin, en ennað er að halda úti einhverju sem að sko öllum finnst alltaf leiðilegt, eins og píratar hafa verið að gera, verið stöðra. Það finnst ekki öllum þetta leiðilegt, það voru margir sem notuðu þetta, sko. Já, en ég er samt að segja, skilur, það er alveg hægt að ritstýra og, og svona á einhvern hátt, á þess að... Ekki, það, ekki með þessa vælingkvarða, að það er sagt eitthvað. Það sem þeirra kvart yfir. Það var eitthvað sem skrifað inn á píratarspjalli, sem rópispjall. Og ef aðeins um að væri hægt að túlka þessa, sérst, úrskurða þessi hérna hungusneið hafi verið þjóðamorð. Það sérst, að ásetningun hafi verið það að drepa þjóðina. Og þetta er bara deilumál sem er bara þekkt í sakfræði. Já, er hellinga sakfræðingu sem skrifa ekki undir það. Já, þetta er náttúrulega bara rosa og svo skrifar eitthvað þetta. Ruglmál. Já, og þá hérna vilja píratanir að bara loka spjallinu af því að það má ekki segja þessa skoðun. Nei, þetta er bara mjög algengt í dag að það má ekki segja svona einhver ákveðna hluti af því það er bara hérna Þetta er bara alveg eins og ef að þú veist ég ætla ekki að fordama hérna Rússland eða eitthvað og þá er ég pútinisti, þú veist þetta er bara þetta þetta er þessi í öklaði eira þetta er þessi, þessi rosalega polarisering skilur við þannig að hérna já, bara skoðanir á einhverju sem eru ekki svona mainstream skoðanir þær eru bara bannaðar og haldið það sem skemmtilegt samfélag? Nei, ég veit ekki en sumir, það er bara mjög margir eru þarna En af hverju? Ég veit ekki. Hvað gerðist þeirlega hjá okkur? Ég veit ekki, Smári. Og þetta er bara eins og ég meina þú varst í bítinu hérna fyrir nokkrum dögum og þar er verið að saka þau að vera búa til að kynda undir ójöfnuða því að þú hefur aðra sagt, sín. Það er alltaf, það er bara svona ég sagði að móti hann væri að hérna, reyna að sannfæra þá sem að hefðu það slæmt að þið hefðu það gott. Já. Þessu mástu, með það bara svona skoðast ekki, sko. Já, já, en ég er að segja það. Ég er lengt þessu manni það sem hann er að sko saka með mannskulega hluti, sko. Já, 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 en þú veist, það er bara svo, svo mikil hugsana skekkja og einhvern veginn finnst mér í samfélaginu. Já. Þú veist,
Það er bara, já, ef þú ert ekki á einhverju línu sem allir eru á og ert ekki sama báti, þetta dálítið þetta og þetta dálítið það sem hann var að tala inn í gærkvöldi. Hver? Það er hann, Jón Gunnar. Já. Ef þú ert ekki í sama bátnum já. Og sömur línunni og svo halda sömur allir séu í sama bátnum, en við erum ekki í sama bátnum. Við erum í sama bátnum, þetta er galiða. Já. Það eitt með svipu sem að lemja þá sem já, að róa. Já, sem að róa. Með vaxtækum. Já, nákvæmlega, það dalti þannig. Það bátur sem við í. Herðu, við leysum ekki öll hins mál hérna. Nei, við gerum ekki. En við ætlum að reyna. Samstöðin eru á öllum hlaðvarpsveitum. Rauðaborðið, Sanna Reykjavík, samtal á sunnudegi og helgispjall.